Ahojte ľudia, videjte u ďalšieho robotského videa. A mám tu bratranca, povedz ahoj. Ahoj. OK. Kde je? Tak na to ještě někdo chýbá. Dej. Kde jsi? No jsem odpojila, alebo co? Ne, to jsem. To mě nevidíš. Dobrý, půjdu sem. Ne. No pojďme, radši. No to tak ráda, co dáš to vás na YouTube? Ty jsi nejšel? Ne. Ty jsi slepý? Ukáž, že zomrem. OK, jsou nás 5 lidí. Kristian, kde jsi? Pojď sem, ukážem ti tu pěkně. No dobré, pojď, jdeme sem. Pojď. Dobrý, jdu. OK, tak se počkáme. Tam může být. Už tato pesnička už je opravdu víc. Ty se živý. Ne. Já mám 9 Ečko. Týko, ty máš? 14 E. Týko, pojď sem. Tu skáčem. Skáčeme. Motor. No, já mám 9. Tu jde vede. Tyhle nevím. Mám své místo. Už ti to ukazuje? Už ti to ukazuje. OK. Už si na městě. Na mě sádní. To máš tyhle světní. No, teraz budeme se jít, nevím do kolika hodin. Ještě minut. Takže jako moc tu budeme sedět. A ty kde jsi vlastně? Kýve, ty jsi vlastně? Kiko, já tě vidím, skáčem. Ne, já si ji ukazuji, kde jsou. Letíme. Padla. Kiko, vidím, ty jsi tu. Tam. Nevím, co se děje. To chcete povídat? Ahoj, Kiko. No pojď, Kiko, můžeš jít? Pojď. Pobukajme se. Jak jsem VIP. No pojď. IP? Pojď, Kiko. Tohle jsi vážný. Sedí si na místo a hotovo. Místo počkáme. Kiko, čau. A je tebe. Já ti být prý mě. Tak ale je tu kryčí a někdo tu napsal Dobře, tam tu někdo prdí. Tak tu někdo prdí. Aha. Ježišmarja. Ľudia, prídeme sem. Ľudia, prídeme
Chodíme sem po turbulencii, OK? Seba. Ľudia, prosím vás, udajte, je tu hororový človek. Presne. Čakal, ty sa toho bojíš. Je to horor. Ježišmaria. Prídeme potom. Pošlite pomoc. Ľudia, tak to som... To sa nedá. Kde si, Kiko? Kde si? Na záchode, odtem. Čau. Čo, ty zomreš za chvíľku? My sme to prežili. Super. Ja mám furt tým málo životov? Kiko, potom to sa vyhyluješ. OK, prídeme za chvíľku, ľudia. Ľudia, sme naspäť. Máme pizzu. A ja mám pizzu. No, s tým som sa vyhľadil, nejesť to. To budeš potrebovať. Dobre, chod si sadnúť na miesto, Kiko. Budem vedieť a budem spať. Dovidenia. Dovidenia. OK. Čo budem teraz robiť? Nevím. No, to turbulencie, dobré. Nechoď zase na miesto. Pizza jeden tam. OK. OK. Ty si mal sedieť, vieš o tom. Lebo nevidíš, čo sa stalo? Turbulent. OK, ľudia, ideme na hru. Lebo môj maličký bratranec sa bojí. Mám Takže 7 ideme. rokov, takže nejsem ani maličký, mám 7. OK, dobre, ideme. Fajn. No, Sonika nejdeme. Proč? Ja nehrám toho Sonikovi. Kúkaj, ja hrám toto. Ale nemôžem, že sú iné. Bože, nevím, natáčajme niečo, co budeme. Co to pozvá? Dáme si. To môžeš vybrať, Lauri. Týchto troch môžeš vybrať. Sonic, Shadow alebo tento. Ja neviem, ja to idem skúsiť, ja idem teraz na teba. Koľko máš percent? 69. Čiže ja sa musím dať na nabíjačku. Tu už pokne, jak som šedý. Povedz, že sú šedý a ja budem šedý. Ja budem šedý. Pozri, čo som ja. Ty si to? Malinko, ty sa najdal, ale... To som vedľa... Vidíš ma, aký som parádny? Jo, what the hell? Ok, ja si myslím z tohoto. Víš, ja som predbehol aj ešte veľko. Akože idem skúsiť tohoto. Počkaj, sa resetujem. To tak robí. To je divné. Ja to video potom aj nájdem. Oj. Bol taký drahý. Kiko, za chvíľku